nyoe, walaupun dipeugah jih, tanyoe kan nyang pernah tapeugah nyoe, Muzakir Manaf 1 tahun ukeue akan tapeumeunang, nyan Mualem tanyoe. Nyan ureueng tapeutuhai tanyoe. Apapun cerita, biarpun jadi korban. Ilong dari Malaya nyoe badi kan tetap ilong dukung nyan Mualem, nyan ureueng nyang tapeutuhai tanyoe. Jadi na ureueng laén berpendapat kan, contoh kita peugah meunoe. Na peugah untuk si Akmal, untuk na nyan tanyoe hana pernah berurusan. Ji peukara ini, ju, tanyoe pernah peugah uroe nyoe, tanyoe pernah peusaboh droe mandum tu tapeumeunang Mualem, nyan mantong peukara, bang. Balong keumeunang kan tu. Lawan uroe nyoe, meunyoe hana lé GAM, pageue hana lé. Ka jeuet tamong gob, ibarat pageue, ha, baik tamong kaméng. Meunyoe hana lé gukée GAM uroe nyoe, nyan hana peuharab lé ju, nyan pageue hana lé nyan. Dunsoe ka jeuet tamong Aceh. Maka jih neupeutheun gukée GAM uroe nyoe beuh, walaupun sidroe dua droe neupeutheun gukée GAM uroe nyoe. Ha. Hana payah that tamita gukée GAM uroe nyoe. Meunyoe hana lé GAM, hana lé Aceh. Nyoe lôn peugah. Maka jih uroe nyoe, walaupun dicaci di bansa droe uroe nyoe, GAM neupeutheun. Walaupun dua droe nyoe, meunyoe GAM dihina, akan neupeugét lagée baroe nyoe. Tetap GAM uroe nyoe. Sepakat, sepakat. Nah, oke, bahas ju tentang Mualem mantong, jadi biar dikheun-kheun keu gob tanyoe, kan? Tabahas tentang droe mantong, peue kheun-kheun deh yum nah, na peureumeun-peureumeun nah. Ya, bah. Jinoe meunoe inoe. Inoe tanyoe mandum setuju tapeuék Mualem. Setuju pakat takeureuja dia menjadi Mualem jadi gubernur Aceh. Jadi ketentuan gubernur nyan, peue mantong hal sesuatu undang-undang pemerintah, meunyoe han jeuet dijalankan jeuet pergub. Contoh, bendera hai bi di Jakarta, ék Mualem pergub bendera. Lambang burak singa pergub. Hak kewenangan Aceh. Nyan tujuan tanyoe tapeuék Mualem gubernur. Tetapi, uroe nyoe geutanyoe watée dicaci maki Mualem, awaknyan kadang-kadang cit ka diset awaknyan untuk jijatuhkan Mualem. Jakarta nyang yue, yue duek Malaysia. Ya, jadi de vrede de emperor, politik Belanda keubah. Ya, jadi maling teriak maling, seolah-olah awaknyan cok merdeka. Ya, teunak dek Mualem, peusalah po nyoe, peusalah po jih. Kenapa kon? Untuk dikikis kepercayaan rakyat terhadap geutanyoe. Nyan saboh politik jih nyan. Betul, propaganda. Intelijen harus tinggi dan cermat. Ilôn terap ku si Akmal intelijen nyan. Nah, biasalah jih. Nyoe uroe nyoe tapeugah haba tanyoe lembut. Inoe hana masalah peugah haba lembut nyoe, meunyoe memang awaknyan ka lagée nyan ngon geutanyoe. Nyan bentuk perlawanan cit ngon geutanyoe. Awaknyan ipéh gendang prang ka ipeugah geutanyoe pengkhianat, tunduk ileumé Jawa, pulan pulin, lagée peugah ini itu jok ikula di Jawa. Ho jok ikula nyoe Singapura. Meukeubeunyek panyöt rahai dah bayeue dum. Awaknyan jok i luwa nanggroe, Malaysia, di Belanda, di Singapura. Ya. Aduan, aduan. Jadi, nyan, jadi harus, ya, Badi. Nyan jeuet keu peunyakét nyan. Dudoe lasoe nyan. Nyan hana pun ateun lôn, lôn peugah di Melayu saba. Hana saba nyan. Nyan awak kan jiset nyan. Ka jiset jinoe awak nyan. Jinoe teungoh mita kandidat awak nyan. Jadi lôn bri nonton nyoe, bri nonton nyoe, Arkan nyoe bri nonton lôn nyoe. Nyoe lôn Arkan nyoe bri nonton nyoe, awak nyan bri peuék teuh. Tapi kupeulakée lam rumoh awak nyan hai peuék lôn. Ha, lôn kulawan sabe. Kenapa nyang yo? Lakon laén tateun nyamok, tateun, tateun angén, tateun dipeulit, tateun deuk 20 uroe talawan pemerintah. Tateun awak nari awak nyan hai talawan. Bangai keunoe. Nyang bangai. Kalau dah sumbang usia keunoe, dah sumbang, hana ahli sikula keunoe, oleh dapat meugam-meugam. Awak nyan peue kontribusi nyang dipeugét di Aceh? Hana leubeh baik teunak-teunak ma ureueng tuha geutanyoe, hana leubeh baik teunak pimpinan tanyoe. Peue nyang ka dipeugét di luwa nanggroe? Ada marit kasa nyoe enggah napah. Ha, jadi nyoe harus cermat nyang baik. Meunyoe awak nyan gét sigoe, dia 100 goe harus gét terhadap awak nyan. Oke. Peugét propaganda droe nyoe. Peugét propaganda dihancurkan Provinsi Aceh. Bila Provinsi Aceh ka hancur, provinsi lain gampang dihancurkan. Nyoe keuh nyoe. Ah, rezeki dia. Mati kai dah balik yang ada berapa kemana. Ah, bungé, geubek bungé dah balik. Oh, betul, betul. Kamu yang hana sabar, yang hana meudaleh. Meunoe Bang Burak, meunoe Bang Burak. Bang Burak, meunoe ji. Di geutanyoe saba nyan na batas. Ha, lôn peugah bunoe kon cit. Di geutanyoe peue nyang gob kheun keu Mualem, keu pimpinan tanyoe, nyan tugaih geutanyoe cit untuk tatangkih. Ya kan? Tugaih tanyoe cit untuk tatangkih. Cuman, di geutanyoe sinoe teungoh tapeugah bahwa peukara Mualem takeuneuk peuék keu gubernur. Jadi saat tapeugah Mualem takeuneuk peuék keu gubernur, geutanyoe tafokus keunan laju. Jadi bèk tabahai teuntang pribadi sidroe-droe ureueng sinoe. Ya, maksud lôn. Bacut, nah. Bacut, Wadi, bacut, Wadi. Beuna, bacut, Wadi. Jadi kan, meunoe, geutanyoe uroe nyoe rencana tapeuék Mualem keu gubernur. Indikasi likot nyoe, awaknyan memang hana muprang seunyata ngon tanyoe, tapi secara tidak langsung, ideologi awaknyan ka disebarkan keunoe u Aceh melalui media TikTok nyoe. Apakah tanyoe hana wajar tapeugah teuntang nyan? Nyoe saboh beuntuk tanyoe usaha untuk tapeuék Mualem gubernur akan ukeue. Karena peureuté cuak-cuak nyang duek i luwa nanggroe nyan tujuan awaknyan lagèe Aba Burak peugah, khusus peubrôk Mualem. Jadi, uroe teuk, meunyoe kon ka awak jak, peue kheun, kon non Aceh lah, peu Lampung, peu Jawa hom lah, PJ gubernur, hanjeuet ureueng Aceh PJ gubernur. 2024 nyoe diusahakan lé awaknyan Mualem PJ gubernur, peuduek awak Jawa nak paih lé tik gip si Akmal. Nyan program. Tanyoe hana peugah keu jih, tapi peue nyang jipeugah teutap payah klarifikasi. Tanyoe wajéb curiga keu jih. Ada dasar peue jih, wajar jih peugah si Meuran, aweuek teunujoh, abéh batang kahôi Jawa, beurasa lé keu ngon bandi pengkhianat. Jadi geutanyoe meurasa pimpinan tanyoe dihina, ilôn seugoh lom nanggroe nyoe roboh, kulawan nyan. Meunyoe lôn mantong takzim terhadap pimpin. Pakon ilôn meurasa nyan ureueng geupimpin watèe saat lam prang dua uroe nyoe nyan. Nyan meunurot lôn. Jadi dia hana peureulèe takheun gob, tapi peue nyang gob peugah taklarifikasi. Nyang meunan maksud jih Teungku Adi, kon takheun gob. Beutôi, beutôi. Nyan keuh beutôi keuh Barkan. Cuman karena tanyoe nyoe tapeugah haba bak media sosial, kan payah tajaga batasan cit. Karena pakon lôn peugah? Pakon ilôn kon teuk peue-peue. Ha, ka. Kon teuk peue-peue. Nyang nama jih uroe nyoe cukeh keu pimpinan, itu tetap talawan. Cuman, karena cara talawan nyoe teuk tergantung kiban geutanyoe pasang cara. Na cara nyang gasa, na cara nyang leumbut, na nyang cara kram-krum. Ha, ka. Bacut-bacut lagèe nyoe kampanye laju lé keu jih nyang kheun-kheun keu pimpinan tanyoe, nyan hana ikheun pimpinan nyoe, pasai takheun keu jih. Kon meunan? Nyoe contoh peugah meunoe, nyoe contoh peugah meunoe Bang Arkan. Watèe sekitar sibuleuen sigohlom pemilu. Sekitar sibuleuen sigohlom pemilu bak TikTok nyoe na cit ureueng kheun. Na cit ureueng kheun bahwa uroe pemilu, uroe H pemilu, seiring dengan dibuka TPS, akan tapeunyata Kabinet Aceh Merdeka. Na ureueng kheun. Man lôn tanyong ureueng nyan. Meunyoe memang nyan peugöt, soe ék tanggong jaweueb stabilitas keamanan dan politik di Aceh? Meunyoe maté gob, soe tanggong jaweueb? Hah? Jadi, ketika ipeugah uroe nyoe keuneuk peugöt Kabinet Aceh Merdeka uroe nyoe, ôt na tanggong jaweueb ureueng kheun nyan terhadap Aceh Merdeka? Ureueng nyang peugah nyan. Kadang, jadi ketika ka tabantah lagèe nyan cit, akhé cerita, nyan jih ka iem cit, hai teujeuet peugah haba lé leubeh panyang. Sabab pakon? Sabab cit memang ata han ék tanggong jaweueb. Cuma jak peugah mantong bak TikTok. Ha, kan? Cuma jak peugah mantong bak TikTok. Ha. Jadi, tanyoe nyang talawan tetap talawan. Cuman cara talawan nyoe tanyoe masing-masing menurut cara. Ha, kan? Menurut cara jih. Na cara jih, cara. Menurut lôn cara awaknyan, penyampaian awaknyan lagèe nyoe, geutanyoe ka jeuet mulai ju lagèe-lagèe nyoe. Awaknyan jak shock terapi pemimpin tanyoe, dah shock terapi jih. Soe jih peue hebat that jih keu pemimpin tanyoe. Uroe nyoe ka peugèt lom isi Syekh, bela Akmal. Seolah-olah si Akmal nyan peue kaya apeh keunang prang nyoe, na tapoh jih nyoe. Wajarlah, tanyoe harus tabela pimpinan droe teuh. Isi Syekh uroe nyoe barokon meuseujih. Le péng bak bandi, tajak bak bandi jih. Bangkai, ka hana le péng bak bandi, ka na péng tak kemal, tak kemal lom jih. Nyan hana kira, ya. Até roh kapai, ya. Nyoe ke, tabe dawa ngon jih. Tapi nyoe harus lawan, tetap payah lawan. Karena pakon? Si Akmal nyoe ka luar biasa jih. Malah, ya, awak dia terpengaruh. Peue nyang jipeugah teudiam. Nyoe leubeh baik timbak péng lam boh trieng masa Belanda, itik gip si Akmal nyoe, beuneuteupeue awak droe nyoe. Ha, betul, sabab betul. Nyan Naruto manusia nyan, pat iduek poh manusia nyan kiban wajah hana sidroe dan turi. Meucutok aja hai tem beudeuh. Nah, inyoe meunyoe ka turi jih ngon ma ka kuah. Nyang meunurot lôn, kenapa kau hana wajar di Mualem geukheun jih? Anu peukara that ngon jih. Buat saja nak. Pakat dah na, Bang. Pakat dah lawan. Lawan meunyo hana tapeujak, tapeubiyong ikeue kan. Nyan kan. Beutôi tu. Bang Burak. Bang Burak. Nyo. Nyang salah-salah kan bin ata diutuskan Jakarta untuk diobok-obok peukara Aceh Merdeka, geutanyoe ureueng PA nyan, padeh. Ka jeulaih, jeulaih that na. Jih dapat sidroe ureueng donatur na, donatur kan, donatur. Ya, papa nyoe Syekh ya. Ka jeulaih, hanjeuet tapeubeudôh ada timoh duroe na. Ah, udah tajungke. Bang Arka, nuntut neu-DM leumo HP jak geulôn beuh. Lôn nyoe Walid, oh, hana payah kuseubut nan lôn to. Kamoe ho Walid. Ka, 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 kopi, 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 kopi. Alah. Bunan Arka tu bunoe meulaén bacut su keuh. Eh, nyang kon aneuk lôn nyang kuboh nan. Nyan nyoe akun beutôi, akun asli nyoe lôn nyoe. Teunak-teunak ureueng nyang teunak Mualem sép mai meunung ngon kèe. Preh. Aku lawan ikèe. Jadi, Bang Arkan, Bang Arkan. Wan. Jadi kan meunoe Bang Arkan kan. Jadi, Walid, ya. Nyoe geutanyoe kon nyoe bak beuntuk ukeue-ukeue akan pemilu nyoe Bang Arkan. Nyoe payah ta, nyoe Badi payah deungoe peusan lôn meucuk Badi kan. Ha, na, dan ureueng host. Jadi Badi, nyoe tanyoe payah tasediakan moto tingkat meu-20 boh, payah tameurumpok panglima-panglima GAM dan pritong-pritong GAM, panglima-panglima wilayah Bang Walid. Payah tapeusampoe peukara-peukara lagèe ideologi nyang lagèe contoh Teungku Bang Akmal peugah haba nyan. Nyan tanyoe bèk-bèk hanjeuet peukabeh meunan jih. Nyoe bahaya tahu, nyoe nyan kan menyusup nyan, Walid. Arti jih, artikulasi jih, nyoe payah taduek ngon panglima sagoe, payah taduek ngon panglima wilayah, payah tamusyawarah peukara, arsitek runding nyan untuk peukara ideologi nyang jitamong lé si Akmal. Nyoe lagèe contoh lagèe tapeugah, lagèe jajaran peugah meunoe Walid peukara Syeki. Nyoe Syeki buet uroe si obok-obok nyan. Nyan Syeki nyan, nyoe lôn peugah, nyan gobnyan kon laén nyan, nyan si awak bin-bin nyan mandum nyang peugah haba nyan. Jadi nyoe Bang Adi, payah tapeugét saboh untuk keusepakatan tanyoe, payah tameurumpok mandum seutilak jih. Nyoe tanyoe kon untuk ukeue, nyoe meunyoe hana tameurumpok mandum Walid ngon peuteh-peuteh ureueng panglima wilayah, panglima sagoe, mandum untuk tapeukong lom Mualem, nyoe ukeue untuk tasalah kan, nyoe kon masalah lom teuk neupatéh Walid, meunan kan toh? Nyoe beutôi lagèe droe peugah, tanyoe kon mandum wilayah, na komando. Tanyoe, nyoe kupeugah lé, jajaran komando lé kupeugah. Mungkin Teungku Adi leubeh mengerti. Yang pertama, Panglima Komando Pusat kheun Ketua KPA Mualem, malam Panglima Wilayah, malam Panglima Daerah, malam Panglima Sagoe. Teungku Adi, peue ata bak nyan agam jantan nyan? Mantong, mantong, mantong terarah atra nyan mandum tanyoe. Ayam jantan nyan cit bui. Sebab tanyoe hana tapeurot TikTok, tapi watèe-watèe hal-hal yang something yang genting, awak tanyoe sabe berkumpul, sabe nak jeuet bela awak droe di sinoe. Teuma nyoe bak TikTok, kiban cara tameupake. Ikheun geutanyoe takheun keudroe. Ipoh geutanyoe baru tapoh droe. Ya, bak ikheun mimpin tanyoe, teuma soe nak mimpin awaknyan. Hana soe-soe mimpin awaknyan. Ya, ban tapeugah-peugah lé rakyat, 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 pat rakyat hom. Keurija caci-caci pemimpin droe. Mandum hana beutôi nyang Tapi Bang Arkan kan? Uroe nyoe bèk lé. Uroe nyoe Marzuki nyan duek keu PJ gubernur ka 2 thon. Bèk tapeugah hai teunak ma, meujak pap leumo ndai kheun. Nyan meunyoe singoh soe mantong jeuet gubernur ureueng Aceh, peue Bawandi, peue Mualem, peue ureueng Aceh laén na kalon di teunak ma. Badi. Badi neupeuék ayam jantan nyan, Badi, ayam jantan nyan nyoe.